Okay, so ladies and gentlemen, good afternoon and welcome back to our 2018 New Taipei City Energy Management and Low Carbon City Forum. This morning, we looked at the energy management and the low carbon city management of New Taipei City. We also looked at the energy management of Japan and also a very nice city in Germany. Pretty good, okay. And this afternoon, we're moving on to our theme 2. We're going to be talking about focusing on low carbon city. So, without further ado, I should be introducing our moderator. Our moderator, he was the Deputy Director General of the Environmental Protection Department of the Executive Yuan from 2012 to 2014, and from 2014 to 2016, he was the council member of the Administrative Council of the Executive Yuan. Ladies and gentlemen, we're indeed very honored to have Professor Ye Xinchen with us as the moderator. Please welcome Professor Ye. 我们掌声欢迎叶xinchen叶老师叶教授。非常感谢宇轩。我想我还是用中文讲好啊。大部分的朋友可能可以直接知道我在说什么。很荣幸今天有机会我们来参加今天的这个研讨会，下午的主题就是低碳城市。那我相信各位早上有来参加活动的朋友，应该也都非常的清楚，因为能源政策、能源管理和低碳之间是非常相关的。而且呢，我们一般所关心的温室气体的排放和空气污染，其实源头是一样，燃烧化石燃料是主要的来源。当然，对于台湾或对于等一下我想会分享他们城市的一些特色的蒙古或是日本而言，我们都遭遇类似的问题。那今天很高兴有这个机会向各位介绍我们今天下午的2位讲者。等一下，我们下午的第一位讲者是来自于蒙古的乌兰巴托市的尤坎巴耶局长。局长是蒙古师范大学的自然科学所毕业的，在蒙古那么多年以来，其实做过非常多的不一样的事情。最重要的是，从2006到2016，他担任道路交通和观光部的副处长。后来担任处长之后呢，也分别在环保部还有市长办公室担任重要的职务。所以呢，局长事实上是从各个方面都可以来了解城市治理。所以等一下，我想就请他先来分享有关于蒙古乌兰巴托在城市治理，尤其是空气污染减排方面的一些事情。那第二位呢，我想我先把2位先向各位一并介绍完毕。第2位是日本京都地球温暖化对策室的科长。地球温暖化就是我们说的全球暖化全球暖化的办公室的科长赤冢太郎先生。赤冢太郎先生在2017年开始。2017年开始就接了这个京都市政府的一个很重要的活动叫做“你京都了没”。如果有朋友去过京都的话，有时候会领到一个扇子，那个扇子上面就有这个标志在上面，都还记得。因为这个各位知道京都议定书，1997年京都议定书是非常重要的上个阶段的国际条约，所以在2017年事实上是1997年的京都议定书的20周年。所以这个是一个非常重要的活动，也让京都成为全世界低碳城市里面的非常重要的标杆。所以等一下呢，赤冢先生会来跟我们分享京都这样一个非常国际化的地方是怎么样来思考低碳城市的。好，我想因为各位都知道时间很宝贵早上我都知道大家的问题都有很多，所以呢，我想我现在就先欢迎乌兰巴托市的尤坎巴耶局长上来跟我们分享。Ladies and gentlemen, welcome General Director Mr. Bukurka Erkanbaya. Distinguished guests, ladies and gentlemen, good afternoon.
My name is Batola. This is my second visit to Taiwan after 12 years. And New Taipei City, a wonderful place, full of happiness, happy people, hospitable culture, and also green solutions. And also, I would like to express my sincere gratitude to the organizers of this event and New Taipei City Environmental Department, 30 years of anniversary. I'm honored to be here to share with you our city's challenges and also green development solutions. Before delivering detailed information, I would like to talk briefly about Ulaanbaatar's geographical location, its climate condition, sources of air pollution, and information on emission, and also our socio-economic situation, because most of my speech will related to Mongolia's winter, which many of you might not be familiar of. Ulaanbaatar, further I would say UB, just UB. UB has extreme continental climate with 4 seasons and is considered one of the coldest capital city in the world. The average temperature in January is minus 26 degrees Celsius, and in July is 17 Celsius degrees. The hottest temperature in July is 39 Celsius degrees, and the coldest in January is minus 42. The dominant wind direction is north and northwest. The atmospheric pressure is constant throughout this year, 840 to 870 hectopascal during slight change periods of October to November. 840 hectopascal in July, and daily changes are 1 to 4, which has least adverse effects on human health. Average occurrence of days with health impacts, especially those who with cardiovascular changes, are 25 days a year. The annual average humidity is 75% and 50% during the driest spring season. The average annual precipitation is 240 millimeters, and 95 to 97% of the precipitation occurs during warm season, of which 75 to 80% occurs only in summer. There are 40 to 70 days of the rain, 25 to 30 days of snow, and 170 days of snow cover. Ulaanbaatar city is located 1,250 meters above sea level, with total territory of 470,000 hectares. Our socio-economic status is highly dependent on the environment and the climate structure. Therefore, we are paying special attention to climate change. According to our studies and surveys, greenhouse gas emission has increased by 7% in the past 10 years. And air pollution has constantly increased in most of the settlement areas of Mongolia. In particular, air pollution in Ulaanbaatar has dramatically increased, causing SO2 and NO2 concentration to increase by 2 to 3 times. The annual temperature of Ulaanbaatar has increased by 2.6 degrees Celsius from yearly measurement, which is 30% higher than the national level. Natural disaster risks are highly determined by the climate change intensity. Therefore, there is a tendency
that the number of wildfires and floods around the capital city is increasing. Now I would like to briefly talk about the most challenging issue of Ulaanbaatar, air pollution. The measures that have been undertaken to reduce it. As economic, social, and cultural center of Mongolia, migration from the rural areas to Ulaanbaatar has been steadily increasing, causing challenges associated with increasing centralization, such as air and environmental pollution, insufficient engineering and social infrastructure, traffic jam, and unplanned expansion of Ger district. Ger is a traditional felt house. As of today, 46% of the total population, 67% of all national entities are located in UP city. And it is generating 65% of national total GDP and 68% of total vehicles are running in the city. Nearly 56% or 216,000 households of the city's population live in the Ger districts, and 43% of households live in apartments. As a result, 80% of air pollution is caused by 216,000 households and 3,000 heat-only boilers of the Ger district, and 10% from transportation, and 6% from thermal power stations, and 4% from other sources. A number of bold decisions have been made to reduce air and environmental pollution. In Ulaanbaatar, this would include, first, determination of settlement area boundary of the city. For the first time in UB, settlement area for infrastructure and Ger district settlement has been determined to 35,000 hectares of land. This enabled to terminate the unplanned expansion of the Ger districts, protect water resources, and expand our green zones. On one hand, this decision was aimed to limit the expansion of the air polluters, as well as to make city planning more orderly. Within the scope of the mayor's order, land ownership, possession, and use shall not be granted to non-settled areas. Second, temporal restriction on rural to urban migration. Within the framework of ensuring the right to live in a healthy and safe environment, the Mayor's Decree of 2017 has temporarily restricted the movement of migrants to the city until 2020. Only people who need urgent health care or have purchased apartments in UB are exempted from the restriction. Renewed air quality improvement zones and adopted subsequent regulations. The air quality improvement zones and the following rules and regulations have been approved in accordance to the law of AO. The first zone includes 55 horors. Horror means administrative subdivision of district of 4 zones, 4 districts, and the second zone includes 26 horrors of 3 districts. Within the air quality improvement zones, individuals and entities running kiosks, tire repairs and auto repair shops, car washes, and other services are banned to use heat-only boilers and are restricted to burn wastes. Improving indoor air quality measures has been implemented in kindergartens and schools. Distribution of masks during the winter season and promotion of measures to increase
energy and heat efficient households. On the other hand, in the 8 horrors of Zone 3 and 49 horrors of Zone 4, the use of raw coal is banned by the mayor's decree. The renewal of the air quality improvement zones will be an important impetus for efficient allocation of funds to reduce air pollution. The fourth one, alternative domestic stoves other than national standard are banned from sales in Newby. The city has banned to retail model or handmade stoves that have high combustion and emissions. Stoves are used in all Gare district houses and Gare-felt dwellings. Fifth one, tax exemption on 15 equipment including heat pump and flexible electric heater from value-added tax and customs tax. The above-mentioned equipment was exempted from tax in order to incentivize citizens to alternate to use of raw coal by innovative heating technologies. Our country has rich resource of coal. Direct consumption of raw coal for domestic use is common due to the existence of 2 large coal mining in the city's 2 districts. Unprocessed coal has high carbon and soot, which is the main source of air pollution. Therefore, starting from May 2019, a provision has been made to promote the use of improved or more cleaner fuel in the capital city. The current demand for Ulaanbaatar's raw coal means fossil fuel. Raw coal is expected to be alternated by 600,000 tons of briquettes. This means that during heating season, a household which uses 4 to 5 tons of raw coal can use 3 tons of briquettes. According to the law, Air Quality Division has been established with 13 staff in the city's specialized inspection agency, and all the 400 state inspectors of the agency have been also appointed as environmental inspectors. There are 2,700 water-based heat-only boiler stations with the capacity of up to 11 to 100 kilowatts and more than 300 water and steam-based boilers with the capacity over 100 kilowatts that are producing emissions. With the air pollution reduction measures, 45 heat-only boilers were dismantled, 56 customers were connected to the central heating system last year. This year, we have 68 HPOs will be dismantled, which reduce 59,000 tons of raw coal consumption. 9. Connection to the central grid. In 2017, 63 new substations were built in Ulaanbaatar and 6,300 new users were connected to the central grid in order to facilitate Gare district with technical capacity to have heating solutions of 4 kilowatt electric heaters. Electricity nighttime tariff discounts. The zero nighttime tariff incentive has been implemented during January to March for the Gare district households, and over 100,000 customers have benefited from the program. During this period, PM 2.5 and PM2 has been reduced by 5 to 8%.
Concerted works have been undertaken in order to improve indoor air quality in hospitals, kindergartens, and schools. We are targeted to reduce PM 2.5 level of 256 micrograms per cubic meter of 2016 to 190 by 2019. PM10 level of 2079 to 210, SO2 level from 89 to 70 by implementing the above-mentioned measures. Now I'd like to talk about two major emission reducing projects other than previous. Transportation sector reform. There are almost 1,000 buses operating in UBCT, consuming 80,000 liters of diesel fuel per day, which emitting 400 kilograms of PM, particulate matter. A project to renew public transportation CNG, compressed natural gas, buses has been initiated and contract has been made. Measures to introduce a bus rapid transportation system to public transportation have been commenced, and our government is planning to operate in the vertical and horizontal en route of UB. In order to reduce the negative environmental impact and the exhaust emission of vehicles, which contributed 10% of Ulaanbaatar's air pollution, and increase the use of economically efficient electric cars, the city has exempted electric cars from plate number restrictions and congestion charges. And also a proposal to zero custom tax on electric cars has been submitted to the government. This year, public car parks will be equipped with special parking places for electric cars, and installations of charging stations will be undertaken. Last but not least, the housing project. The Ger district of Ulaanbaatar are classified into three sections. The Ger district of the central region covered 24% of land. In this region, the city has planned to build high-rise residential buildings and apartments in areas where centralized engineering grids can be connected. In the past few years, within the scope of the Ger Area Development Project, 80 to 90 hectares of land of 1,400 unit plot of 24 locations have been freed, and 5,000 household apartment has been commissioned, and a total of 100 billion Turks, Mongolian national currency, has been dispersed for infrastructural construction development. The Ger district of the middle region covered almost 30% of land and are considered as a region which cannot be connected to the central grid. Here, the infrastructure center projects will be implemented. 50 infrastructure centers are planned to be built during 2017 to 2020. In 2017, we have developed the feasibility study and conducted preparatory works for the centers and developed the blueprint for centers in 5 locations. The Ministry of Construction, the Ministry of Environment, and municipality will be responsible for the establishment of the centers. The outskirts Ger district covers 47% of total territory. In this region, independent engineering facility or substations will be built or connected to renewable energy sources in stages. According to the UPCT Master Plan 2020, the territory of Ulaanbaatar will be divided into 8 regions, where UB will be developed from one central city to multi-central city.
Briefly, we identified energy, transport, and housing projects have mitigation and adaptation potentials. Here's my email address. If you have any questions regarding to air pollution steps we made, send me email and ask any questions. Thank you for the attention. And we thank you for your wonderful presentation. Thank you, General Director, Mr. Puturika Erkambay. Thank you very much. So, ladies and gentlemen, that was the low-carbon development of Ulaanbaatar City. Now, moving on to global warming issues, global warming countermeasures by Kyoto City. Let us welcome Director of Global Environment Policy Office, Kyoto City Government, Mr. Taro Akatsuka. Akatsuka-san. 皆様こんにちは。京都市地球温暖化対策室の赤塚と申します。まずはじめにですね、新北市の、環境保護局が創立30周年を迎えたということで、心からお喜びを申し上げます。それからまた本日ですね、京都市をこの場にお招きいただきまして本当にありがとうございます。新北市さんの取り組みですね、数々のその先進的な素晴らしい取り組みをたくさんされてまして、私たち京都市としても深く敬意を抱いているという状況でございます。それがゆえですね、今日ですね、こちらの方で、皆様と一緒に、情報共有、意見交換できるということを本当に嬉しく、思っております。今日はですね、私の方からは、京都市の地球温暖化対策について説明をさせていただきます。地球温暖化対策、京都市の地球温暖化対策といってもですね、科学技術の研究とか、都市計画、それから交通政策、教育、国際連携、いろんな分野に及んでいるんですけれども、今日はそのうちいくつか選んで、紹介させていただきたいと思います。そうしましたら、まずはじめにですね、京都市を紹介するビデオをちょっとご覧いただければと思います。京都从公元794年开始被指定为首都，并延续了1000年以上。在这片四季分明、自然条件优厚的土地上，以灿烂的宫廷文化为基础，衍生出多种多样、丰富多彩的民俗文化。其实说，就是这片土地孕育的文化，创造了此后日本民族的审美观，也不为过。但是，京都并不是单纯继承了以往的文化遗产的城市。京都拥有了147万常住人口，不仅是世界上屈指可数的历史观光都市，还是世界一流水准大学及研究机构云集的学术研究都市。京都还是继承了传统技能 DNA， 培育科技领先企业的创造型城市。还有，这里还是制定了京都协议书的环境保护先进城市，向着未来腾飞了1200年的历史都市。下面，我们从各种角度给大家介绍一下京都。日本位于东亚，京都在西日本关西地区。京都三面环山，是自然丰润、环境优越的盆地城市。这里有被1200年历史上贵族们喜爱的优雅环境，四季分明，景色宜人，自古以来润泽着人们的生活。京都是自古以来巨大的宗教繁荣城市，
现存着多种人类遗产级寺庙神社建筑。拥有佛像、佛教、美术艺术，特别是物产庭院，在世界历史文化舞台上犹如一朵绽放的奇葩，还有仿佛再现了华丽的王朝文化的魁迹。已经登陆在世界无形文化遗产的奇缘记。还有可以回顾京都历史的民俗游行、历史祭祀活动，展示宏大火焰艺术的集会和鞍马火祭，几乎每天都有在各地举办的丰富多彩的文化活动。千年古都孕育传扬的文化精髓，已经在各领域升华为艺术的宝藏。1000年前，传承至今的京都文化、卷绘艺术，已被现代漫画等大众文化所继承并发扬光大。京都的饮食文化代表怀石料理，也堪称艺术，展现原料风味，口感细致入微。四季五彩缤纷的摆盘是世界美食家的艳羡。还有饱含深层意境的日式糕点也不容错过。京都每年接待国内游客5000万人，也是每年接纳海外游客100万人的一大观光城市。神社佛阁之外，还有历史剧主题公园，自在随意的集市都吸引着游客前往。为了游客充分体会到古都京都温厚待客的文化，从传统风格的旅馆到豪华酒店、温泉，背包族喜爱的简易旅馆，各种住宿设施应有尽有。购物也是旅游的一大乐趣。经过1200年岁月洗练的漆器，简约但样式时尚的服装和小配饰等，都魅力四射，是来访游客无法抗拒的诱惑。大约有40所大学和短期大学集中在京都，人口的10%是大学生，称得上是大学之城、学生之乡。京都还诞生过多位诺贝尔奖得主。这里还有 iPS 细胞研究所等，因为京都汇集了世界水准的学术研究机关，所以世界各地的优秀学生和研究者等也纷至沓来。另外，发挥产学工相结合的优势，创新产业也人才辈出。京都还是传统产业、技术领先企业共存的城市，也是创造型城市。金烧、清水烧等陶瓷器，京釉茶、西镇织等染织品。
日本清酒的酿造技术等等，在各个分野支撑传统企业的工匠们，对创造的满腔热忱发自内心。这些传统的 DNA， 即使在机工学全盛的当今时代，还是被脉脉相传下来。1997年，全球气候变动框架条约第3次缔结国会议在国立京都国际会馆举行，决议通过了京都协议书。作为京都协议书的诞生之地，京都人满怀自豪，尽职尽责，征得市民及企业的协助，致力于环保工作。在高温多湿的盆地京都，人们实践总结出与自然共生共荣的经验。在京町可以观察到各种纳凉之举。自古以来，洒水取粮的智慧，至今仍广泛应用于城市建设。基于这些缘故，环保技术领先世界的企业众多，也是京都的特点。在京都协议书被采纳的同时，京都向全世界发表了保护地球环境的宣言。Do you feel it？ 让我们以此为口号，把目标指向环保先进城市。1200年的悠久历史，是我们面向未来腾飞的序曲。多彩魅力的城市京都，满怀着温厚待客之心，迎接世界各地来访的游客、学者和商务人士。ビデオでも紹介されてましたけれども、京都市の特性というものを簡単に説明させていただきます。京都市は8世紀から19世紀まで日本の首都でした。現在は147万人が暮らす都市になっています。で市内には京都市内には39の大学がございまして、1万5000人の生徒が学んでいます。午前中フライブルク市のプレゼンテーションありましたけれども、同じような大学の町でございます。それから京都市とその近郊には、17の世界文化遺産があって、アメリカやイギリスのですね、観光雑誌では世界で最も魅力的な観光都市のランキングで何度も1位を取っています。国水、それから京都議定書について説明をさせていただきます。COP3 は1997年の12月、京都市において開催されました。そして、この COP3 において京都議定書が採択されています。京都議定書ですけれども、温室効果ガスの削減に関してですね、人類史上初めて法的拘束力を持った約束で、地球規模の温暖化対策の大きな一歩になった、そういうものでございます。次にですね、京都市の地球温暖化対策の歴史について簡単に説明させていただきます。京都市では、京都議定書の誕生の年である1997年に地球温暖化対策に関する計画を策定しております。この時国が作った目標よりも大きな目標を掲げまして、これは後に達成しております。それから2004年には日本で初めて地球温暖化対策に特化した条例というものを策定しています。2010年にはその条例を全面改正しまして、温室効果ガスを1990年度比で2020年までに 25%、
それから2030年度までに 40% 削減するという目標を掲げております。2011年には温室効果ガスの新たな目標達成に向けて新しい計画を策定しております。現行の地球温暖化対策計画を説明いたします。この計画は地球温暖化対策条例を受けて2011年度から2020年度までを期間としまして、2020年度までに1990年度比で 25% 温室効果ガスを削減するという内容になっております。この計画では6つの2030年度における6つの社会図というものを設定しておりまして、その実現に向けた取り組みを通じて、目標達成を目指すこととしております。でその6つの社会像ですけれども、まず1つ目に人と公共交通優先の歩いて楽しむ街、2つ目に森を再生し木の文化を大切にする街、3つ目にエネルギー創出地域循環の街、4つ目に環境に新しいライフスタイル、5つ目に環境に優しい経済活動、そして最後に6つ目ですがゴミの減量という内容になっております。いくつかの具体的な事例を説明させていただきます。まず最初のものですけれども、社会像1、人と公共交通優先の歩いて楽しい街に関する取り組みでございます。京都市では数年前に京都市のメインストリート四条通りというのがあるんですけれども、そこの車道ですね、車が走るレーンを4レーンから2レーンに減らして、その分、歩道ですね、人が歩くところを大きくした、こういう取り組みを実施しました。この結果ですね、この通りの人の交通通る量ですねは 8% 増えまして、それで、アンケートを取りますと約 80% の方が広くて、楽しく歩けるというような結果が出ております。それで車の交通量も3割から4割減っております。まさに人が優先で楽しいメインストリートになっているということでございます。またその他にもパーク&ライドの駐車場の整備とか、あるいはバスにですね GPS を設置しまして、バスの到着時間をですね正確に予測するようなスマートフォンのアプリケーション、こういうものを開発し、それで配ったりしてですね、取り組みを進めていると、その他にたくさんやってますが、こういうことを進めております。次の事例ですけれども、社会像4、環境に優しいライフスタイルの取り組み事例です。子どもエコライフチャレンジという学習プログラムです。小学生が、地球温暖化問題やその解消に資するライフスタイルの在り方を学校で学びまして、夏休みとか冬休みの間にですね、家族と一緒にそのエコロジーなライフスタイルを実践するというようなプログラムになっております。現在市内のすべての小学校で、この授業を実施しています。またこの授業は日本国内の他の自治体にも広がっています。あるいはマレーシアでも今取り組みが進められているという状況でございます。次の事例ですけれども、社会像3、エネルギー創出地域循環の街と、社会像6、ゴミの減量に関する取り組み事例でございます。バイオディーゼル燃料化事業という事業ですね、1997年から実施しています。これは使用済みの食用油、これを回収しまして燃料にして、ゴミ収集車あるいは市営バスの燃料として使うというような事業でございます。現在1900の回収去年から集めた食用使用済みの食用油ですね、これを燃料化しまして、136台のゴミ収集車、それから103台の市バスの市営バスの燃料として使っております。
こうした取り組みの成果をちょっと紹介させていただきますけれども、これ京都市の交通手段分担率の推移になります。例えばですね、マイカーで、京都に観光で訪れる方の率ですけれども、1994年には41.7% あったんですが、2016年には、9.3 ですかね、3% まで下がっております。それから鉄道、それから右の方ですね、自動車の分担率と、鉄道バスですね、公共交通機関の分担率ですけれども、マイカーの分担率は 28.3% から 20.8%、それから鉄道バスの分担率は 20.8% から 27.8% に上がっております。で、京都市の場合、歩く方と、それから自転車の交通分担率というのは5割を超えています。そうしますと、非自動車の交通分担率ですね、それは約 80% ということでございます。これも偶然ですけれども、午前中のフライブルク市さんの状況とほぼほぼ一致しているというような状況でございます。続いて、ゴミの量の推移でございます。京都市から出るゴミの量ですが、2000年には82万トンでしたが、2017年には 41.7 万トンまで来ております。この結果ですね、年間のゴミ処理にかかるコストですね、これは367億円から213億円となっています。年間約154億円、アメリカドルに直すと1億5000万ドルぐらいでしょうか、の1年間あたりの経費の削減につながっているということでございます。次に、京都市で消費されるエネルギー量の推移でございます。京都市内のエネルギーの消費量はピークの1997年から2015年までに 26% 減少しております。ただ、その一方でですね、温室効果ガスの排出量ですが、これは残念ながらエネルギー消費量と比べると同じような減り方になっていません。これは努力が不足しているということではなくて、東日本大震災ですね、その影響によって充電はですね、日本の発電量の半分近くを占めていた原子力による、原子力発電所が、を止めてしまったということがあってですね、火力発電の割合が、高まった。これによって電気を作る際に排出される温室効果ガスが6割、60% 高くなっていてしまったということが原因になっております。仮にの話ですけれども、東日本大震災以前と同じような電源構成であれば、1990年比で2050年には 21% 温室効果ガスを削減できたという試算になります。我々は、評価に値する努力をしてきたというふうに言えるかとは思います。続きまして、国際連携による地球温暖化対策の推進について説明させていただきます。京都市の地球温暖化対策条例には、重要施策の一つとして国際協力というものを明記しております。京都議定書誕生の京都市としての誇り、それから責任を持って、まずは、京都市自らがしっかり取り組みを進める。その上で国際協力によって地球規模の温暖化対策を牽引する。特にですね、温室効果ガスの大排出源であって、国家間の利害関係にとらわれない都市同士の連携は地球温暖化対策において大きなポテンシャルがあると、そのように考えております。国際連携の事例をいくつか紹介させていただきます。
まずはマレーシア・イスカンダル開発地域のデモ連携でございます。シンガポールの北側に隣接する地域なんですけれども、先ほど説明しました京都市の子どもエコライフチャレンジという事業をモデルにしたマレーシア版の子どもライフエコチャレンジ事業、これの実施の支援を京都市はしております。今ですね、このマレーシア版の子どもエコライフチャレンジの事業はですね、このマレーシアのイスカンダル開発地域の全小学校、それからジョホール州のその他の小学校合わせて364校で、今実施されていると、広がっているところでございます。次の事例はですね、中国の北京市に、開設されました日中友好環境情報プラザでございます。この施設は京都市にありますトップ3記念館都エコロジーセンターがモデルとなっています。建設の段階から京都市が展示内容、あるいはボランティアの育成などについて支援、助言をしております。次の事例は温暖化対策に関する情報共有を目的としました都市間コミュニケーションの推進でございます。京都市はCOP3前年の1996年からイクレに加盟しておりまして、2010年からはこのイクレの東アジア地域理事会の議長を務めています。また世界各都市から京都を訪れる視察団に対しまして、京都市の温暖化対策に関する情報提供、あるいは意見交換を行っています。昨年度の例で言いますと、タジキスタン、トルクメニスタン、アゼルバイジャン、ジョージア、アルメニア、ウクライナ、アンゴラ、モザンビーク、ブラジル、アメリカ・カリフォルニア州、マレーシア・タイピン市、ラオス・ビエンチャン市、インド・バラナシ市、カリブ諸国連合事務局、その他多くの国都市が京都市を訪れています。さらにですね、COP3 と並んでですね、世界の地球温暖化対策に大きな影響力を有する団体で IPCC というのがございます。これは2007年にノーベル平和賞を受賞していますけれども、これの来年5月に開催される第49回の総会、今日本の京都市で開催するよう取り組みを進めているところでございます。京都宣言について説明させていただきます。都市はですね、世界人口の半分、約 50% が住んでおります。これが2050年には7割になると言われています。また世界のエネルギー消費量の 60% から 80%、炭素排出量の 75% を占めると言われています。このような都市はですね、温室効果ガスの大排出源であるがゆえにですね、そこでの温暖化対策の強化っていうのはですね、温室効果ガスの削減に大きなポテンシャルを持っていると考えられます。またアメリカ連邦政府がですね、パリ協定からまたこれを昨年ですかね、宣言しましたけれども、その直後にですね、アメリカの多数の都市がですね、パリ協定の遵守を表明しましたようにですね、都市の連携では国家間の理解の外でできるというような特徴もあるかと思います。こうしたことを踏まえましてですね、京都市では京都議定書誕生20周年となります昨年にですね、地球環境京都会議2017というものを開催いたしました。この時地球温暖化対策において、先進的な取り組みを含める都市とお招きしております。本日、お越しになられているフライブルクさんに、C さんにも参加していただきましたし、もちろん、新北市さんにも、ご参加いただきました。そこでですね、会議の最後にですね、持続可能な都市文明を構築を目指す京都宣言というものを発表いたしました。
その京都宣言を紹介するビデオですね、短いビデオを用意していますので、少しご覧ください。Cities are at a crossroad. Now, about half of the world's population lives in urban areas that comprise only 2% of the planet's land area. And with further urbanization, 2/3 of the world will be living in cities by 2050. The impact that cities have on the climate is significant. Cities already consume 60 to 80% of the world's energy and are responsible for 75% of global carbon emissions, all of which could worsen with further urbanization. Cities, therefore, play an important role in tackling climate change. Cities have the power and the responsibility to change the way we grow and to develop a sustainable future for generations to come. Taking this into account, the Kyoto Conference on the Global Environment 2017, Kyoto +20, was held in the city of Kyoto, the birthplace of the Kyoto Protocol, the first international agreement on global warming in human history. To commemorate the 20th anniversary of this landmark agreement and further promote global warming countermeasures through intercity collaboration, working towards decarbonization in the second half of the century as upheld in the Paris Agreement. More than 1,000 participants from 18 countries and regions gathered in Kyoto to share their experiences in tackling climate change and to promote collaboration for achieving the Paris Agreement. As a result of the conference, climate leaders adopted the Kyoto Declaration for cultivating a culture of sustainable cities, which outlines the roles and responsibilities of cities that are directly involved in the lives of residents. In this declaration, the vision for cities of the world in 2050 includes a change in people's values and lifestyles by revisiting the culture of daily life, improved urban mobility with low environmental impact through advancement of urban transport systems, and innovation including in science and technology and urban management that can contribute to decarbonization. We hope that more cities around the world will join us in this effort. 京都市長の角川康です。京都議定書誕生の地、京都市は今世紀後半の温室効果ガス実質排出ゼロの実現に市民ぐるみで取り組みをしています。この素晴らしい地球環境を未来の世代に継承するために世界の地が連携してさらなる必要なガス排出に積極的に進んでまいりましょう。最後にですね、Do You 京都という言葉を簡単に説明させていただきまして、私のプレゼンテーションを、終えたいと思います。ドイツのメルケル首相がですね、京都議定書誕生10周年の年にですね、京都市を訪問されまして、その時にメルケル首相から Do You 京都と
いう言葉は環境にいいことしてますかという意味で使われてますよということをご紹介していただきました。京都市の地球温暖化対策室のマスコットキャラクターでエコちゃんというのがいますけれども、この頭のところにどういうことと書いてありますね。京都市がですね、この悠々京都という言葉を合言葉にしまして、まずは京都市自身がしっかりと地球温暖化対策に取り組みまして、そして京都議定書誕生の地としまして、世界の温暖化対策の推進にもしっかりと貢献していきたいと思います。ご清聴ありがとうございました。ありがとうございます。We are Kyoto. We are Kyoto. Thank you so much.